Siapa? Pak Amir. Oh, nyuci motor yang. Pak Amir lagi tiduran. Maling! Maling! Oh, maling lagi tiduran. Maling! Orang ngomong kuat banget. Kenapa nih? Lu ribut? Lah, apa-apaan ini? Susah banget ngajarin ngomongnya. Bukan susah jadi ngomong ya, bapak aja yang ngomongnya kemana tahu, nggak nyambung-nyambung. Ya. Ayo gua dulu dah. Ya. Apa? Jalan lu. Jalan kemana? Laporannya udah diterima belum? Terus jalan aja. Mau jalan. Jalan kemana? Tuh lu. Main ini? Main catur. Kagak bisa. Orang kalau kagak bisa kan kagak bisa juga. Coba ayo. Orang kagak bisa suruh cobain. Tuh. Kalau dia jalannya miring nih. Miring jalannya nih. Nih gini miring jalannya. Makanya miring pincang sebelah kakinya kali. Ini saya mau laporan Pak Amir jangan dari perkumpulan lagi sakit gigi, giginya bengkak. Makan kuda. Lagi gigi bengkak makan kuda, baru makan kuda, makan tahu aja juga kagak empuk, nggak halus. Terus kagak bisa suruh jalan juga sih. Tuh. Lu bisa lu belajar di mana lu? Tahu temenan ah bisa di mana orang? Orang jalan juga sengerti juga kagak. Itu. Lu bisa ngepung raja nggak? Lah bisa kalau rakyatnya banyak mah. Nih jalan miring ini nih. Demen nonggeng ke sebenarnya temenan. Pak Amir kagak bisa datang rapat karena lagi sakit gigi Pak RT. Nanti jangan diharap-harap. Maklum orang sakit sakit juga. Ini benteng. Iya ini benteng, ini kampung Melayu. Dia mau benteng kita bercelegon kayak sebenarnya temenan. Ya, ini dah. Oh makan tuh. Orang kagak bisa. Emang bener kalau itu begitu? Ini bener begini Pak RT? Bisa saya dong. Kenapa? Ini bener ini begini. Kuda lompat. Lu ngomong orang atau bener apa kagak kuda lompat? Dan itu kuda udah melompat, dia mau keserimpan semua udah temenan. Nah, makan dulu. Ah, lo rasain dulu. Hah. Lu makan apa lo? Ini tumpeng. Lah, makan apa nasinya kagak? Ini orang-orang kalau gini jalannya kemari bukan kemari. Lah orang kagak bisa diajakin main. Ayahnya kagak bisa. Orang kagak bisa diajakin juga. Nggak bisa, sayanya kagak bisa. Ngomong-ngomong sama lu, peringatan apa lu dari mana sih lu? Dari barat mau ke timur. Laporan dari rumah Pak Amir kagak bisa datang rapat. Orangnya lagi sakit gigi. Siapa? Pak Amir. Oh, nyuci motor yang. Pak Amir lagi tiduran. Maling! Maling! Oh, maling lagi tiduran. Maling! Orang ngomong kuat banget. Kenapa nih? Lu ribut? Lah, apa-apaan ini? Susah banget ngajarin ngomongnya. Bukan susah diajarin ngomong ya, bapak aja yang ngomongnya kemana tahu, nggak nyambung-nyambung. Ada apa sih? Ada ular. Ada apa? Ini mau ngapain Tony? Ada apa, RT? Mau saya melaporan. Nah, iya laporan. Laporan apa? Pak Amir kagak bisa datang rapat besok. Terjadinya jam berapa? Jam 9. Giginya sakit. Lu kalau ngomong sama dia. Masuknya dari jendela atau dari pintu? Masuknya dari mana masuknya? Masuknya dari pintu tol. Dari mana? Pada waktu itu Pak Amir Bentar. Pak Amir udah pernah, barangkali udah pernah ribut sama siapa, sama siapa? Lah ribut sama siapa? Pak Amir nggak ada musuhnya. Yang dipukul apanya? Apakah melalui senjata tajam? Apakah melalui curit? Pakai pacul. Pakai pacul. Jadi barang-barang apa yang udah dibawa? Dia ini mah bukan barang yang hilang, bukan barang ada yang dibawa. Gigi, Pak. Jelasin aja. Oh, jadi yang dicolong giginya. Gak apa-apa. Oh, aneh-aneh aja maling gigi yang dicolong. Lah, masa gigi colong? Itu Pak RT kata barusan. Ini gigi. Gigi. Gigi, li. Pun juga kata gue juga gigi. Siapa yang ngatain sih? Ngapa? Ngapa maling giginya? Maling dah. Tar dulu. Ini asal laporan kemarin aja ini kita pegel. Sabar. Oh. Agak laporan namanya nanti takut disalahin laporan jadinya sakit perut. Setiap ada petugas itu sebagai wadah laporan apabila sebagai masyarakat mempunyai satu kesulitan. Nah, mengenai persoalan Pak Amir. Pak Amir sakit gigi. Sebenarnya pada waktu itu gue jalan kan kemarin malam. Ya nggak, kira-kira ada jam 12 gitulah. Ada suara yang ngegerung-ngegerung di dalam rumah Pak Amir itu, kenapa itu? Ngegerung-ngegerung? Ada suara rintihan-rintihan. Oh, suara rintihan. Nah, Pak Amir sakit gigi itu benar. Pak Amir giginya sakit, merintih. Ya begitu? Oh, kalau gitu terjadi juga itu. Lah, orang sakit gigi terjadi apa? Ini lo laporannya soal apa sih, Ki? Kan ini begini, Bapak. Kan kemarin ini kan nganterin Bapak Amir kan udah pernah saya dianterin ngomong masalah supaya Pak Amir datang rapat. Pak Amir, dalam penghormatan Pak Amir, jangan sampai Pak RT nanti nungguin Pak Amir soal rapat itu. Pak Amir nggak bisa datang, gitu. Karena sakit gigi. Oh. Wah. Apa? Enggak. Apa dah? Coba enggak. Jadi gini. Enggak. Memang Pak Amir tempo hari kan ngomong. Iya. Waktu kita datang. Iya, yang itu. Yang dia sakit giginya udah waras belum? Ya. Ini lagi diomongin. Sakit gigi. Itu 2 jam ngomongnya sakit gigi, laporan kemarin. Orang laporan dari tadi belum juga akur. Apa nggak pernah berobat Pak Amir? Hah? Nggak pernah berobat. Berobat mah, berobat ke dokter mah belum. Berobat tuh mulu ke kayuan mulu. Segala angsana, selebar babakan, babakan angsana, babakan madang, babakan hisalak. Lu nyari panjer dokter? Ya sekali-sekali dong, dia uang banyak ke dokter. Berobat dong, kemarin dia sama dokter. Makanya Pak RT, saya ini maksudnya mah dari saya makanya pada sehat nggak kena Pak RT, makanya kalau lagi ketemu bilangin Pak RT biar dia ngerti. Itu obatnya sekarang jangan punan aja udah kayak ular bambu. Sebetulnya Rin ya, kalau Pak Amir tuh percaya omongan gua, sebetulnya obat sakit itu mudah sekali itu obatnya. Nah, bener. Ya kan kalau kita ke dokter mungkin biaya. Lu kenal garam kan? Garam. Garam kenal. Ambil 1 batang garam, tumbuk biar halus. Ntar campur sama air panas, minum. Nanti giginya waras. Cacingan. Lah orang. Jadi maksud lu kemarin mau lapor apa kemarin gua suruh ke sana? Maksudnya mau laporan, jangan sampai nanti kan besok rapat kan? Besok. Ada rapat kan? Maaf, besok apa? Bang, Pak Amin nggak bisa datang. Begini, maaf deh, besok ada rapat gua. Lah, dia nanyanya begitu, besok rapat. Dan ini hari juga gua nggak bisa, Bang suruh datang gua biarpun bagaimana siapapun yang merintah gua datang ke rumahnya nggak bisa, ini hari gua bagian gunting pita. Gunting pita. Gunting pita, emang pita siapa yang digunting? Cucunya lahir. Ini mah bukan nyuruh Pak RT datang ke sono, Pak RT mau datang kayak kagak kayak yang penting sekarang nih Pak Amir besok jangan diarep-arep, maksudnya begitu. Oh. Hari Senin gua bagian meletaki batu pertama. Hari Senin batu dikeletak. Dari asa-asa ketiban tembok. Ya udah, ini kalau emangnya laporannya begitu, nanti bisa gua atur sama warga, ditanyain Pak Amir kenapa nggak datang? Mereka sedang ada sedikit musibah. Makanya lebar amat lu kayak biaya. Bisa diatur. Iya, maklum, Pansi, Pak RT, kenapa Pak Amir namanya orang yang dipanggil di kampung ini orang pada kenal. Masa yang lain pada hadir, Pak Amir nggak hadir. Nggak apa-apa. Nanti nama Bapak RT dianggapnya sama Pak Amir kecil. Gitu. Jangan sampai adalah Pak Amir menjadi semar. Mendingan cepot. Ya, semar. Kalau ngomong jangan terburu-buru. Cemar. Iya, jadi nanti kita bisa tanggung jawabkan lah. Nah. Memang keadaan sedang sakit. Mau pulang? Mau pulang. Punya ongkos nggak? Enggak, iya. Nah, jujur aja, jujur. Enggak, kebetulan Pak Hansip membagi nih. Ah, Agak ada Pak Hansip. Nggak ada? Nggak ada, belum dapet duit saya. Gue juga belum punya duit, gua nang juga di mana? Itu nanya. Kalau lu punya, gua minjem. Di tukang minjem mulu, kalau minjem belum tuh ganti. Udah lah Pak RT ya, permisi ya. Pak Hansip, kalau biar Pak Hansip sering-sering datang.